Cuma'cık göz kamerası olsun, ömrümüz uzun olsun, her daim bolduğun urmatın kızın жүреріңіз. Biz алысқы Москвада жүрген болсын, сіздің атынан келдік, арда болса саптар бар. Тезіліп, текчелерге гүлдеріңіз су құйып, ертеменен жүргеніңіз. Құбандырат, апа-кебай гүлің емес, құбандырат, аман есен жүргеніңіз. Томолық, түйме тиіп жаныңызда, түйіліп, түйме тұрса қолыңызда. Сүйініп, апа-кебай түйме емес, сүйініп жүргеніңіз орыбастан. Ұзын болып маңдайында өміріңіз, ардайым açık болсын көңіліңіз. Бізге бақыт арабызда аман болып, төрімізді селігін жүргеніңіз деп, бұл қызыңыз деген алғаныз. Сенің әлбеңге кележеткен туған күніңмен өмірің ұзын болсын. Келкіреме жараған бақыты бол, ақылысты, ата-ененің жүзін жарқылған иманды қызарған отыңлығына тілегіңді сағаяттар ақтыр қолдық. Бұл алысқы масына шаңда жүрген әйжейден атынан.
Umarım uzun olsun. Birbirine koşak. Onlar da artık havası. Nevre söylerdi. Her dersin koyulurdu. Baş koyuldu. Sakalı, körlüdü. Diyanaga da ayıp koyuyorsun bu. Diyanaga ya. Kanda Diyana? Tapay. Tapay Diyana'nı. Cennetin kalkanlarının ömrümüzün bozduğu Koşuqlarınızlar, batılı olunuzlar, umduğunuzlar uzun olsun, nevreleriniz, dikilerinizlerin olmalı. Şüphepsizler birinciden ardınızlarda şu lopun meni namamı sılap gebergenizler üçün çoğun rahmat. Şu alıskı Moskvada жүрген ecemiyetağı çoğun rahmat aytam akama, kurdakama. Ömürler uzun bolsun, daima şunup süyütlüp жүрüşe versin. Apat bolgan günüңүz menен ömрүңүз uzun bolsun. Daima денсаулыкта болуң, bizdi бактыбызга күлүп жайнап жүрө бериңиздер. Абам менен кошокарыңыздар. Мындай жаштардын көбүн көрүңүздөр. Туктайм. Сизде ак дастарканыңызды сыйлап келип отурган кудаларыңызга жана ул кыздарыңызга, алыста жүргөн ул кызыңызга өзүңүздүн ак батаңызды берип ыраазычылыгыңызды айтып коюңуз. Aziz mehmanlar, hoş geldiniz. Bize şu kelgeningizge rahmat. Mana kudalarım kettik, kudalarıma hem rahmat. Kelin kızlarıma rahmat. Rossiyada жүрген Turgay oğlum, Elmira gelinim, Elmira kızım, ahım köyü balam. Ömürler uzun olsun. Bizde silaşta olur. Allah silasın. Bana bakarım, ömürler uzun olsun. Sakınlarının kuşakları üstünde sağlıklar barıştım. Ömürlü özürlü sağ salamatına çalıştım. Bizgi okşap, harap, nevre çevreler. Sağ salamatına çalıştım. Ömürlü uzun basın, ıslıklan basın. Daima sağlaman çalıştım. Daima yolları açık basın. Allah'ım zürriyetlerimizi özü saklasın. Allah'ım sakalı duvarlı kutulardan doluştum. Bakırım, rahmat.